Amen bazalwane. Amen baye. Kodwa kwake kwaba khona umuntu wesifazane lo understand ukuthi our God cannot be limited. Wena baba le motho mosaya o shower modimo ka se phukutshwe. Wathi senzaweni yekubonga. Aya titulong ya go leboga. Waqela. A gopela. uNkulunkulu wabe wamphendula. Modimo ile a mo fetola. Hallelujah. Hallelujah. So sithe uNkulunkulu ophendulayo. Re rapela modimo a fetolago. Amen bazalwane. Hallelujah. Sikhuleka singaphezi. Rapela re sa fetse. So into lesiyitele labazalwane namuhla kutokhuleka uNkulunkulu ukuthi kutotonke izinto noma ngabe yini awukho limited lomthandazo ukuthi sithandazela lokho nalokho. Teri tletse mo ga dia limitega go teri rapela go di rapela di coverage ka moka. Kodwa sitothandazela konke. Re tlo rapela dilo tsohle. Lithi iBhayibheli ungakhathateki ngalutho. Bibele re se wa khathatsa ka silo. Kodwa tonke ticelo takho nezidzingo takho Ditlhoko tsa gago ka moka. atatiwe uNkulunkulu Ga di tsebe ke modimo. ngokukhuleka nokubonga. Ka go rapela le go leboga. Siseshilo Re tlile mo shilo. siyakhuleka siyaqela siyabonga. Re a rapela re a gopela re a leboga. Ene sicela ngekukholwa ukuthi lo Nkulunkulu lesicelile sawuvela usendele. Re rapela ka go dumela gore tse re di gopetseng modimo re dietse tsone. Nekwetithembiso takhe Go ya le ka ditshepiso tsa gagwe. kuthi usiyawucela noma ngabe yini egameni kaJesu Gore re tlo gopela se sengwe le se sengwe mo leineng la Jesu. bese siyendelwa. Bese di a direlwa. Hallelujah. Hallelujah. So ngiyacela bazalwane masinyane sifundzeni nangamavesi lamathathu then ngichaze kancane bese ke ngiyohlala phansi inkosi yomusa imbusisi. Ke gopela re ba le verse tse tharo ke hlatholle ga nyane bese ko dula fase. First Chronicle chapter 4 Ba Korintika ba bobedi chapter 4. first First Chronicles chapter 4 verse 9 and 10 is Chronicle. Then bese siyofunza na Psalms 27 robala di Psalm chapter number 27 verse 13 to 14, go tloga go 13 go ya go 14. Psalms 35 Di Psalm 35 verse 27 and 28. verse 27 and 28. Hallelujah. Chapter 4 verse 9 to 10. Wathi sengathi ungangibusisa nokungibusisa kwandise umkhawulo wami isandla sakho sibe nami ugivikele ebubini ngingehlelwa ngubuhlungu uNkulunkulu wamnika akucelayo. uNkulunkulu wamnika akucelayo. Modimo a mo neela se a se gopelang Ngesingisi ka Sekgowa. There was a man named Jabez who was more honorable than any of his brothers. His mother named him Jabez because his birth had been so painful. He was the one who prayed to the God of Israel, "Oh, that you would bless me and expand my territory. Please be with me in all that I do and keep me from all trouble and pain." And God granted him his request. Hallelujah. Hallelujah. Then chapter 27 verse 13 and 14 if ikhona i-New King James ngiyacela ningifundzele nangayo. Yeka
awuthembanga ukubona okuhle kukaJehova ezweni labaphilayo. Lindela uJehova uqine, inhliziyo yakho ibe isibindi. Yebo, lindela uJehova. Nka re sa holofele go bona tse di botse tsa morena nageng ye ya ba ba phelago gona a retse. Letela morena o tie maatla, o tlame pelo, letela morena. New King James. I would have lost heart unless I had believed that I would see the goodness of the Lord in the land of the living. Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Ngabe ngiyengaphela inhliziyo nkabe ke fetse pelo kube bengingathembanga ga nkabe ke se a tshepa ukubona ubuhle kaNkulunkulu o bona botse jwa modimo ngiseseveni lalabaphilayo. ke sa le lefase la ba ba phelago. Amen. Amen. Khona lelinye lithi I am confident go na le re go ke na le boitshepo that I will see gore ke tlo bona the goodness of the Lord botse jwa modimo in the land of the living. mo lefase la ba ba phelago. Then chapter 35. Verse 27 and 28. Mabethabe bajabule abathokoza ngokulunga kwami. Mabathi njalo njalo makadunyiswe uJehova othokoza ngenhlanhla yenceku yakhe. Ulimi lwami luzakushumayela ngokulunga kwakho usuku lonke ngodumo lwakho. Hallelujah. But give great joy to those who came to my defense. Let them continually say, Great is the Lord, who delights in blessings, his servant with peace. Then I will proclaim your justice, and I will praise all day long. Khona lelethi uyajabula in prosperity. Khona le no prosperity. go na le bolelago ka katlego. Let them shout for joy and be glad who favor my righteous cause. Yeah. And let them Yes. say continually, let the Lord be magnified, who has pleasure in the prosperity of his servant. Amen. Who has pleasure in the prosperity of his servant. O a thabela gore ba diredi ba gagwe ba tswele pele goba ba tswelelele. Hallelujah. Hallelujah. We have come to pray. Amen, Bazalwane. Re tlo rapela ba yena. Amen. And prayer was not ngathi bekungasiyo injongo kaNkuluNkulu Thapelo be se yona tabagolo ya modimo ukuthi sithandaze. gore re rapele. Amen. Amen. Kodwa ngenxa yebudlelwano lobuye baphuka between uNkulunkulu nomuntu. Ka baka la bojalane jo bo ilego jwa fela magare ga motho le modimo. Manje sesiyakhuleka. Gone jwalo re a rapela. I think it's chapter 24 kuGenesis. Ke nagana Chapter 4 number 24 when they started praying. Chapter 24 Genesis ke mo Adam a thomile go rapela. Ngoba budlelwano bungekho kuye naNkulunkulu. Ka baka la re bojalane bo se gona mo go ena le modimo. Then in Bible lithi now he called on the name of the Lord. Bibele re jwalo o ile a bitsa leina la modimo. Mulapho la umthandazo waqala Ke khona. mo thapelo ke ile go ya thoma gona. So uma ufuna ku-understanda yonke into lekhona eBhayibhelini, Ga o nyaka go kwisisa tsohle le mo Bibeleng. uyibuka where it is first mentioned. O lebella mo ke ile go ya thoma ntse. Amen. Amen. So umuntu wayendelwe ukuthi abe nobudlelwano naNkulunkulu njengoba abenda uNkulunkulu ukuthi ahlezi ehla ayovakashela uAdam. Modimo
wayenebudlelwano nemuntu ahlale ehla avakashele uAdam. Oh, modimo ba ena le bojelwane le motho gore a dula a theoga a etela Adamu. Kodwa kwaphela lento leyo. Bojelwane jo bo ile jwa fela. Manje lithi iBhayibheli umuntu umelwe Bibele re motho o swanetse kukhuleka. go rapela. Uthi the house of the Lord E re ntlo ya modimo shall be called the house of prayer. e tlo bitswa ntlo ya thapelo. Amen. Amen. So this is what I want to do. Ke se ke nyaka go se dira se se. Sisuke sonke emakhaya sinedinto lesifisa ukubona uNkulunkulu atendela asendela tona. Re ne re tlogile magaeng re na le dutse re nyaka go bona modimo a riela tsona. Labanye bayadawutha ukuthi mara ngabe lokhu ngiyokuthola na. Sitela labanye bayobhala ama-exam, labanye bafuna umsebenzi. uNkulunkulu namuhla fanele kwende lokho. Re tlile ba bang ba nyaka mebereko ba ba ile go ngwala di-exam. Ngoba lithi iBhayibheli uyajabula Bibele re modimo a thaba ngokuphumelela kwethu. ka go phumelela ga rena. Amen bazalwane. Amen bae. So ungasabi kucela impumelelo kuNkulunkulu. O se kwa tshaba go kgopela phumelelo go modimo. Ngoba uNkulunkulu ngempumelelo yakho Ka baka la re modimo ka phumelelo ya gago uyajabula. o a thaba. Amen. Amen. The little Bible, E re Bibele there's a man who prayed. go na le monna a kile go a rapela. He was called Jabez. Ba re o bitswa Jabez. Jabez, no little Bible, le gama lethi Jabez. Leina le re go Jabez. Wanikwa unina O ile a nne ke motswadi. ngoba wamthola ngobuhlungu. A ka baka la re mo hweleditse bohlokong. The little Bible, he called on the name of the Lord. Bibele re ile a bitsa leina la modimo. Wabiza uNkulunkulu. O ile a bitsa modimo. Wathi, oh Lord, Ba re o modimo wa ka. that you may bless me Ke gopela o ntšhogofatše. and enlarge my territory. O oketse bodulo jwa Little ka. Bible, Bibele e re then Jabez Jabez was more honorable o ba hlomphegile than all of his brothers. go fetiša borragwe. Amen. Amen. Ubukela indlela lelibhale ngayo. O lebelele ka tsela engwe leng ka yona. Iqale ngakuthi now Jabez was more honorable. E re Jabez o ile o ba hlomphegile. But that's not the first event. E be se taba ya mathomo. The first event is it's on the next verse. Taba mathomo e mo beseng e To latelalang. say Jabez Gore Jabez called on the name of the o Lord. ile a bitsa leina la modimo. After he called on the name of the A Lord, fetša o bitsa leina la now modimo. he was more honorable O ile a hlomphega le go than feta. all of his brothers. Go feta le morwa Why rragwe. was he more honorable Wa ya ba hlomphegile than all of his brothers? go fetiša bo morwa The rragwe. Bible said God granted Bibele le modimo o mo file what he prayed for. seo ba se rapelela. uNkulunkulu Modimo uye wawuphendula o ile a fetola umthandazo kaJabez. thapelo ya Jabez. After awuphendulile, Ga a fetša o then fetola Jabez jalo Jabez was more honorable o be a hlomphega le go than feta. all of his brothers. Go feta bo morwa I have rragwe. come to say, Ke tla go wena ke re we pray to an able God, re rapela go modimo a kgonao. a God who answers prayers. Modimo a raba go dithapelo. Whenever you come to God, Ga o e tla go modimo you must come believing o swantse o dumela that you have received gore o hweditše what you are praying for. seo o se rapelelago. Amen. Hallelujah. Halleluja. Lithi Bible, Bibele e re uNkulunkulu modimo unamandla o na le maatla okwenza a go dira ukudlula go feta lokho esikucelayo. tšeo tse di rapelelago Even what we can ever imagine. le tšeo re ka di gopolišišago. Lithi uNkulunkulu Ye o re modimo unamandla o na le maatla okwenza go dira ukufita. go ndlulela. Oh yes, my Amen. Amen. We have come to pray to God Re tlilo rapela who answers prayers. go thapelo go modimo a ba raba go dithapelo. Even if kungabukeka kungathi God is delaying, Go ka lebelelega o ka re modimo o tšea nako. pray. Thapelo
ungapheli amandla. o rapela o sa fele matla. Uthi David, I would have lost heart. Uthi David, ngabe ngiphele inhliziyo. David o re nkabe ke fedile pelo. I would have given up. Nkabe ke feletse ke matla. Kube bengingathembi ga nkabe ke sa tshepe ukuthi I will see gore ke tlo bona the goodness of the Lord botse jwa modimo in the land of the living. mo lefatsheng la ba ba phelago. Today, le gono I've come to say, ke fihlile ke tlo re don't lose heart. o se ke wa fela pelo. Pray Rapela patiently so. ka go se fele pelo. Ukholwe O dumele inkolo stubborn. tumelo ya go ba le kgang. Hey, my Jesus. Amen. Amen. Uthandaza umthandazo wekuphikelena. O rapele thapelo ya go phegelela. Ukholwa ukuthi uNkulunkulu O dumela gore modimo ahlele emazulwini. a le godimo Uyeva uyalalela. wa ko wa theeletša And uzophendula. and o tlo fetola. Uthembekile. O tshepegile. I want to promise you, Ke ya go you tshepiša shall see the goodness of the Lord gore o tlo bona botse jwa in modimo the land of the living. lefatsheng la ba ba phelago. Phela kholwa uJesu. Ga o ka dumela go Jesu. Amen. Hallelujah. Haleluya. Umfundisi uthinze inkosi uAsa lana. Moruti o ile mkgoši Asa mo. Kufika isikhathi Go fihla nako kuthemba kwakho uNkulunkulu go mo tshepa ga gago modimo kuyaphela. go a fela. Uthatha lithemba lakhe O tšea tshepo ya gago ulibeke ebantwini. o e beya go batho. Then God says, Modimo o re you have missed your chance. o tlogetše nako ya gago. So lahlekelwe ithuba O latlhegetšwe ke nako lokuthi unqobe izitha zakho. gore o fenye dira tša gago Because uye wasusa ithemba lakho ka baka la re o tlošitše tshepo ya gago kuNkulunkulu. go modimo. Uzathi masuka lapho Ga a tloga moo umkhumbuta timbi ladlule kito. o mo gopotsa dinto a tlo fetile go tsona. uNkulunkulu wamnqobela. Modimo a di fenya. Uthawukhumbula ukuthi uNkulunkulu kwenzeleni na. Ga o gopole gore modimo go rietseng na. Athi lo munye lohlabelela kahle. A re yo mongwe a apelang gabotse. Ngathi bekabona ukuthi some of us we are losing hearts. O ba bona gore ba bangwe ba rena re fela pelo. Uthi count your blessings. O re bala ditshepišo di Name them one by one. Jesus. Ubone ukuthi uNkulunkulu o bone gore akafika modimo muhle na. ga se ye motse na. Bala izibusiso. Bala ditšhogofatšo Uzibale ngasinye ngasinye. o di bale ka eteng ka eteng. Bese uyabuka uyadibuta. O lebelele o dipotšiše Ukuthi uNkulunkulu akasiko muhle na. gore modimo a se ye motse na. I have come to encourage you Ke tlile go go hlohleletša ukuthi uNkulunkulu khona. gore modimo gona Uzwile. o kwele Ena uyezwa. and o a kwa Ena uzokuvelela. and o tlo go lebelela. Uzofohla njengamanzi. O tlo šotla Ngoba sikhonza uJehova balperisini. ke modimo palparisi. uJehova ufohla njengamanzi. Modimo a šotla go Nanamuhla ukhona le lone o gona ukuba kufohlele nawe gore a šotlele le wena kulesimo sakho losidingako. go seemo se o se Kiso tlhokago. sonke isidingo lonaso namuhla. uNkulunkulu ahlele ezulwini. modimo a ditse le godimo He shall answer your prayer. o tlo antshara dithapelo tša gago. Yes, he will provide. O tlo go neela And then he just provided. o go tšea go neetse. Wena kholwa nje uJesu. Wena dumela go Jesu. And this is what prayer does. Ke se thapelo e se diago. Silahlekelwe ubudlelwano Re naNkulunkulu. latlhegetše ke bojalane le modimo. But when we pray, Ga re rapela we take back our positions re tšea di-position tša where we rena are supposed to be. mo re swanetšego ba When gona. we pray, Mo re rapela ga re rapela we move from where we are re tloga mo re le to gona. where we are supposed to be. Re ya mo re swanetšego ba And gona. where we are supposed to be, Mo re swanetšego ba gona. it's where our answered prayers are. Ke mo di
karabo tsa rena di le gona. When I just go back to the position, Wena sepela mo bole go prayer, mo and you will thabelong. see O tlo bona that the Lord has provided. gore modimo o se go file. Actually, is not going to provide. A ka se ka batla go fa. He has provided. O se go file. When I just go and pray Wena tsamaya o to say, rapela. Lord, oh Lord my God, E re modimo wa ka. that you may bless me now Gopela o ntshogofatse. and enlarge my territory. O eketse bodulo jwa ka. This is what the Bible says. Se Bibele ke se se bolelago. It says that God is not a man E re modimo ga se motho. that he should lie, Go rabole le maaka. and is not a son of man Ga se ngwana motho. that he should change his mind. Gore a ka tšhentšha When kgopolo. God has promised Ge something, modimo a when tshepišitse. God has said he shall provide, Modimo tla he will never change his mind. a ka se tšhentše Yes, he kgopolo. has provided. O tlo go fa. Just go back to your position. Sepela positioning ya gago. My Jesus. You will experience the goodness of the Lord. O tlo bona botse jwa modimo. O ska fela philo man. O nga pheli inhliziyo. Yakholwa uNkulunkulu. Dumela go modimo. Ulungile, O lokile. uthembekile. O tshepegile. He's a God who provides. Ke modimo ya fao. He finds pleasure O hwetša lethabo. in our prosperity. Ga re tšwelela. Amen. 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 So this is what I want to tell you today. Se ke nyaka go botsa sona se seng. Uthi, as we are about to pray, Ga re tlo rapela. we are coming to God expecting. Re tla go modimo re lebeletše. Uthi uNkulunkulu, we want to experience you Gore modimo re nyaka go kwa. in another level. Go lebelele ya godimo. We want to see what we have never knew, what we don't know about you. Re nyaka go bona se re sa se tsebeng ka wena. Amen. Utimisele ukuthi uma uphuma la, O tikemišetše gore o e tšwa moo. ufuna ukuphuma umazi kangcono O uNkulunkulu. nyaka o tšwa o tseba modimo gabotse. This is what prayer does. Se ke se thapelo se dirago. It gives you direction. E go fa direction. Oh, Even if you are in bedless, Ga o le ntweng. it tells you how are you going to win this battle. E go neela gore o tlo wina jwang ntwa ye. U-Israyeli Israel abhekene nempi enkulu, a lebelelane le ntwa e kgolo. angazi ukuthi uzawenza njani ngoba uyabona ukuthi kufuna ahlulwe. A sa tsebe gore o tlo dirang ka baka la gore ba bona gore tshwanetse ra fenywe. Baya uNkulunkulu ngomkhuleko. Ba ya go modimo ka thapelo. uNkulunkulu bapha isolution, Modimo ba fa tharollo. because you can say uNkulunkulu uyalwelana, O ka bolela gore modimo wa lwelana. but uma uye wambona kulwela, Ga o ka mmona go lwela. lento inamandla kakhulu na uyikhuluma. Taba e na le maatla ka kudu If you say it's Jehovah Balperism, ga o re ke modimo wa go swatla. uma uye wambona efohla, Ga o dula mmona a ngathi swatla. lento inamandla man. O bona gore ntho e na le maatla. uDavide, Dafita the reason he didn't lose heart, a sa nka fela pelo. kuthi abeye wambona O uNkulunkulu. ile a bona modimo. Uthi no man, in what I prayed for, Se ke se rapelelang. it seems like God is delaying, Modimo ka re o tšea nako. but I've seen him before. Mara ke mmone pele. Yeah. Amen. Oh, yes. I want to say we're praying to enable God. Ke rata re rapela modimo a kgonago. Hallelujah. Hallelujah. So noma ngabe yini, lithi iBhayibheli niyawucela konke E re le tla gopela ka moka. lengithandayo Se le se ratago. niyokuthola Le tlo se hwetša. phela nje ngokukholwa. Ka tumelo fela. Hallelujah. Hallelujah. So itimu ileyo to say God is able. Timo ke ya re modimo wa We kgona. are going to pray to enable God Re tlo rapela modimo wa kgonago. who answers prayers. Ye wa araba go dithapelo. Simbonile waphendula before. Re mona a fetola before. Till today God still answers Le prayers. lehono modimo sa fetola dithapelo.
Hallelujah. Hallelujah. So bazalwane Bayena side kutokhulela re tlile mo thapelong kholwa na umlayito wamkholo dumela uma uva kungathi kufika idoubt ake ubuke emuva ga o ka fihla doubt lebelela moraonyana uthi God I've seen you o re modimo ke go bone Hallelujah. Hallelujah. I usually say ngimbonile uNkulunkulu ehamba nami ke mmone modimo a sepela le nna noma kungenzekani mfundisi umyeni le ga o ka diega morutieng angikholwa ukuthi uNkulunkulu angaqala kungishiya namuhla a ke dumele gore modimo a ka tlogela go ntšhia legolo angikholwa a ke ukuthi dumele uNkulunkulu angaqala namuhla kungaphendula gore imithandazo modimo a ka thoma le ono but he is a God ka baka la re ke who modimo answers prayers ya araba go dithapelo Hallelujah. kholwa uJesu dumela go jesu uzokwenzela o tlo go direla actually sokwenzelile go šetse go diragetse just take your position tšea position ya gago go back to prayer ya go thapelo let prayer be your lifestyle ga thapelo e be lifestyle ya gago because we have lost relationship with God o tlogetse bojela jwa gago le modimo so to stay in the lane go dula mo nageng eo it's when you pray always go dula mo lineng eo ke mo ga o rapela kufanele bantu bonke ukuthi bathandaze go swanetse gore batho ka moka ba rapele hallelujah halleluja so bazalwane bami sitothandaza bayena re tlo rapela kholwani uNkulunkulu inkosi yomusa imbusise dumela go modimo mc ke a leboga Angisoze ngakhathazeka.